Буряад хэлэнэй һайндэрэй түгэсхэлдэ монголой болон буряадай дуушадай хабаадалгатай һүртэй һүрөөтэй наадан эмхидхэгдээ. Үзэсхэлэн шэнжэтэй үндэһэн дэгэлнүүдэй үмдэһэн үбгэд хүгшэд, залуу үетэн ирагуу һайхан буряад аялга шагнаһандаа нюдэндөө сог бадаруулан һуугаа бэлэй. Арадайхиһаа эхилээд мүнөөнэй эстрадын дуунуудые, Буряадай гүрэнэй оперо болон баледэй, мүн үндэһэтэнэй дуу хатарай «Байгал» театрнуудай болон Монголой мэдээжэ зүжэгшэдэй хангюурдахада сэдьхэл уярхадал гэжэ байгаа бэлэй.